Hello student, today we are going to discuss displacement reaction and double displacement reaction. Okay, now what is displacement reaction? A type of chemical reaction in which one element replaces other element from their salt are known as displacement reaction. Okay, now look here. A type of chemical reaction in which one element replaces other element from their salt. Okay, so this is the definition of displacement reaction. A displacement reaction in which one element replaces other element from their salt. Okay, now what is the meaning of this statement? Look here, we explain with example. Okay, now look here. Zinc, an element, it reacts with copper sulfate. Okay, this is salt of copper sulfate. Okay, now this zinc element, what is your definition? Displacement reaction in which one element replaces other element from their salt. Okay, so zinc replaces copper from their salt and form zinc sulfate and copper. Okay, now look here, one element in displacement reaction, it is important, out of two reactants one is element. Okay, now this replaces this copper and form zinc sulfate and copper. This is copper sulfate okay, and this one is the zinc sulfate. Okay, so these are the definition and example of displacement reaction. Simply, displacement reaction means a type of reaction in which one element replaces other element from their salt or from their compounds. Okay, now question is that how can we identify which element replaces other element? Okay, for example, now look here, in this reaction, okay, what happens when copper reacts with zinc sulfate? Can copper replaces zinc or not? Okay, so in this reaction, copper do not replaces zinc from zinc sulfate. Question: why? Okay, so the meaning of this example is that how can we identify that which element replaces other elements from their salt or compound? Okay, so to solve this problem, it either copper either reacts with zinc sulfate or not. Okay, we learn a series which are known as metal activity series or electrochemical series. So look here, these are the metal activity series. Metal activity series
and it is also known as electrochemical series. It is also known as electrochemical series. ओके, यहां पर देखो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का डिफिनीशन, इन विच वन एलिमेंट रिप्लेसेस अदर एलिमेंट फ्रॉम देयर salt or compound. Zinc replaces copper from copper sulfate to form this one. Now look here this one. ये रिएक्शन होगा कि नहीं होगा? ओके, अब ये देखना है रिएक्शन होगा कि नहीं होगा, तो कैसे पता चलेगा कि रिएक्शन होगा कि नहीं होगा? तो इसमें कॉपर जो होता है वो जिंक को रिप्लेस नहीं करता है. ओके, क्यों नहीं करता है उसकी बात अभी हम करेंगे. पहले क्वेश्चन समझो कि इसमें कॉपर जिंक सल्फेट में से जिंक को रिप्लेस नहीं करता है, तो हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सा एलिमेंट दूसरे एलिमेंट को रिप्लेस करेगा फ्रॉम देयर सॉल्ट और कंपाउंड? ओके, इसके लिए हमको मेटल एक्टिविटी सीरीज देखना होगा, जिसको हम लोग इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज बोलते हैं. ओके, व्हाट आर मेटल एक्टिविटी सीरीज और इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज? नाउ मेटल एक्टिविटी सीरीज मीन्स मेटल्स आर अरेंज इन देयर decreasing order of reactivity. Decreasing order of reactivity. So these potassium to Rm, these are the electrochemical series or metal activity series in which elements are arranged in decreasing order of reactivity. Decreasing order of reactivity. Okay, it means potassium are most reactive element and Rm least reactive element. Okay, potassium, the reactivity of potassium is very high and the reactivity of Rm is very low. Clear? It means कि इसमें यदि हम कंपेयर करें तो पोटेशियम की रिएक्टिविटी सबसे ज्यादा होगी, उससे कम किसकी होगी? सोडियम की. उससे कम किसकी होगी? कैल्शियम की. उससे कम किसकी होगी? मैग्नीशियम की. और सबसे कम किसकी होगी? Rm. Rm मतलब गोल्ड. ओके, सो this is the metal activity series. Okay, now some important points related to metal activity series is that, look here, more reactive element replaces less reactive element from their salt or compound. It is very important point. More reactive element replaces less reactive element from their salt. Okay, now what is the meaning of this? Look here in this example, if you compare the reactivity of zinc and copper. Okay, now look here, zinc is here and copper is here. Now किसकी रिएक्टिविटी सबसे ज्यादा होगी? जिंक की होगी, क्योंकि ये कॉपर से क्या है? ऊपर है. ओके, तो यहां पर जिंक क्या करेगा? इसकी रिएक्टिविटी कम है तो इसको क्या कर देगा? रिप्लेस कर देगा. इसलिए इस रिएक्शन में जिंक ने कॉपर को क्या किया? रिप्लेस कर दिया. ओके, नाउ लुक हियर इन दिस एग्जांपल, जिंक सल्फेट रिएक्ट्स विद कॉपर. ओके, मैंने बताया था ना, लुक हियर, कॉपर डू नॉट रिप्लेसेस जिंक from zinc sulfate. Why? What is the reason? Reason is that, look here, zinc and copper. यहाँ देखो जिंक और कॉपर में किसकी रिएक्टिविटी ज्यादा है? जिंक की है, कॉपर की रिएक्टिविटी कम है. तो कॉपर की जब रिएक्टिविटी कम है
तो इसकी रिएक्टिविटी कम है, ए इसको क्या करेगा, रिप्लेस नहीं कर पाएगा, इसलिए ए रिएक्शन प्रोसीड नहीं होगा। ओके, सो मोर रिएक्टिव एलिमेंट रिप्लेसेस लेस रिएक्टिव एलिमेंट, मोर रिएक्टिव एलिमेंट रिप्लेसेस लेस रिएक्टिव एलिमेंट फ्रॉम देयर सॉर्ट ऑफ कंपाउंड। ओके, तो ऑन द बेसिस ऑफ इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज we find which element replaces to other element. Okay, chemical series. So these are about the displacement reaction.